Pinasa kay Cruz. Cruz. No good. Rebound by Mian. Libre-libre. May kasama pang pound. And one by Itli. High-five. Laro ba mo pinasa kay Erwin C. Nice shot. What? Salita pa. Basic na basic daw. Salamat. Nilagay. Basket by Salamat. Still laro ni Anggoy. Anggoy pinasa kay David. David, tiniya. Pasok. Ang bagsik talaga. Yun. Alamog. Basket. Ang na pare, pinakita ako. 5 piso lang okra. Dennis Roldan. Nice shot. Dennis Roldan. Ang may kasong kidnap for a... Mamaya ka pa pala. Tigil ka pa rin. Bruce! Latagan. Latagan. Dahun. Latagan pa rin. Pasok para kay Latagan. Same ball. Salongga. One hand. Pasok by Salongga. Ang hari ng punto. Bartolome. Nagkatapilan na ulan ni Latagan. Libre-libre. Nice shot by Latagan. Ay mga pasa. Nakakuha ni Latagan. Pinasa kay Bartolome. Bartolome. Tulabos. Pasok. Sablat. Lumayan na. Tabla. All lang pala. All. And one. Salongga. Foul. May video ka doon kay Coach Sheng. Ipalaw mo yun. Ipapo si Coach Sheng yan. Shout out. Coach Sheng. Colon. Umatake. Pinasa kay Erwin. Edward. Bagtulis. Bartol. Oh, yung ligo. Pasok. By Redet. Bartolome. Rosella. Nice shot. Paborito niya yun. Hindi niyo ba alam yun? Kung natira by number 17 is Kote. Pasok. Pangalawa, pasok pa rin. Complete for 2. Ang goal. Still by Bautista. Bautista, pinasa kay Rosella. Libre-libre. Sure, for 2. Tanggal. Rosella. Gagawin may tanggol. Padillo titira. Nice shot by Padillo. Ano sila? Ano di mo na kaya? Pinasa kay Colon. Libre-libre. Nice pass by Talabog. 28-21. Last 1 minute. Empate. Pasok by empate. Salamat. Umigot. Down. First personal foul. Colon. Pasok. By Colon. Pasok. Titira. Pumigi. Pinasa kay Latagan. Basket. Number 26. S for 2. No good. Rebound by Latagan. Latagan naghanap ng pabasahan. Pinasa kay Karanglan. Karang. Tumira. Pasok.
Karanglan, matake. Pasok. Bye, Karanglan. Nagod, gusto pa rin. Pinaasa kay Colon. Colon, 4-2. Pinasa kay Colon. Paatras na tira. Natagan. Unang tira. Pasok. Sablat. Pinasa kay Bartolome. Bartolome. Pinasa kay Latagan. Ang bagsik naman talaga. Basic na yung pagiging. Pwede, Bartolome. Sabi ng pante, nangangamoy na, nangangamoy. Nangangamoy na, nangangamoy. Apoy. Salamat. Salamat. Robot, nagkatabi ka na awang sabi. Ay, naglalabog. Tanggol. Kasher, may tanggol. Pasok ang pangalawa. Pasok para kay Escote. Pangalawa. Pasok pa rin. Complete for 2. 43-34. Pasok. Madam Lily. Madam Lily tumira. Pasok. Isang ilong. Hampo. Saan na naman ang nabig nyo? Cross ball pass to Bartolome. Bartolome at in the middle. Allow siya. Sinamahan ba yung foul? Alak na! Usman Red. Number 4. 20 points na. Pag 21 yan. Ang tindi, no? Kung may 3-way play. Scote. Pass to Bautista. Ganda naman pass kay Karanglan sa gilid. Nice assist. Ang score natin ay or sa left natin ba't yan Virosela. Basket. Oh. Pass to Mian. At the rainbow area. Yes, sir. 4-3. And second to shoot. Intercept. Nakakuha ni May ang bola. Binalikot ang bola kay Calabog. Pass to Cruz. All the way to the basket. Mabasa mo na kalabangan. Single digit na lang. Escote na kapit. Nakakuha ni Kulong. Hinagis ni Abel. Libre na Calabog. Gandang lalaki mo dyan. Kontuwa si Father, ah. Alam ko yan. Father, asawa ng kalabangan. Gumamit. Gumamit ng gulang. Ranglan. Mian. Another 3. Back di mo yung Mian. 53-48. Mabasa ni mga kalabangan. Bartolome. Rosela. Hula. Yes, sir. Basket kay Rosela, gumamit ang bagging. Ito na lang kalawangan, ha? 3 or 1 player, 5 capacity mo. Agad, dead ball. 48-57, siya. Balik siya sa mga kalawangan. Mia for 3! Defensa! Karanglan. Pause the ball. Iniwanan yung bantay. Alam mo! Oh, naglawan si Ere! Liwa! Ere! Ideriso! Pass to Cruz, side corner dyan! Yes, sir! Tatlo na lang kalabangan! 47 sa Ramiro Rosela! Ay, isa lang bola ba? Bola! Malagyan na! Kupin!
Asukulon.